Oke. Shalom. Selamat pagi, selamat hari Minggu, salam mejuah-juah man banta kerina perpulungen, baik kam ibadah si erbiada i rumah, bage pe i bas gereja enda. Kami ngataken selamat hari Minggu. Mari sipesikap kerina ukur pusuhta, gelah kita ngelakoken ibadah Mingguta bas wari sendah enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat hari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo karena perdalanan perpulungen Tuhan, bage pe perencanan pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Momo si pertama, untuk kegiatan PJJ, PA, kategorial, banci sibaca i bas WA-ta masing-masing, bage pe si ertugas. Berita runggun. Kerna kebaktian Minggu, sue keputusan sidang Majelis Runggun i bas wari Selasa, tanggal 15 Februari 2022, e maka kebaktin Minggu imulai mulai tanggal 20 Februari 2022 seh ku 13 Maret 2022 ilakoken secara live streaming tanpa kehadiran jemaat. Pengendesen tugas, i bas wari enda, Minggu enda tanggal 13 Februari, ilakoken pengendesen tugas pergantian pengurus PJJ Sektor 6, e me Ketua Febrianta Sebayang, Wakil Ketua Helpina Beru Ketaren. Mengenai kepanitiaan runggunta i bas tahun 2022. Kepanitiaan runggun i bas tahun 2022, kebaktian Padang e me si jadi panitia runggunta, Paskah e me Sektor 1 ras 2, hari ulang tahun Sektor 6, kerja rani Sektor 5 ras Sektor 7, ibadah Natal Sektor 3 ras Sektor 4. Berita diakonia. Diakoni ngapuli runggun. I bas wari Senen tanggal 21 Februari 2022, ilakoken diakoni ngapuli secara Zoom meeting man keluarga senina turangta Bapa Tiara Ginting, PJJ Sektor 2, erkiteken piga-piga wari si lewat orang tuata enda, orang tua Bapa enggo idilo Dibata. Diakoni ngapuli enda ilakoken secara Zoom meeting, ibenaken jam 20. I bas wari Selasa tanggal 22 Februari 2022, ilakoken diakoni ngapuli secara Zoom man keluarga senina turangta Bapa Pris Sinuraya, PJJ Sektor 3. Erkiteken i bas piga-piga wari si lewat orang tuata pe mami enggo idilo Dibata, diakoni ngapuli enda pedalan ras diakoni sakit Nora Nande Pris Sinuraya ilakoken secara Zoom meeting ibenaken jam 20. Jadi enda ilakoken kari diakoninya dua kali. I bas wari Selasa tanggal 22 Februari 2022, ilakoken diakoni ngapuli secara Zoom meeting man keluarga senina turangta Suryani Beru Bangun, PJJ Sektor 3, erkiteken i bas piga-piga wari si lewat orang tua nande enggo idilo Dibata, diakoni ngapuli enda lakoken secara Zoom, ibenaken jam 20. Diakoni ngapuli klasis. Diakoni ngapuli klasis ilakoken i bas wari Senen, tanggal 21 Februari 2022, man keluarga senina turangta Diaken Usihen Beru Tarigan, GBKP Lenteng Agung. Diakoni ngapuli klasis enda ilakoken i bas wari Senen tanggal 21 Februari 2022, ibenaken jam 19 WIB, alu Zoom meeting, pengkhotbah Pendeta Elfrida Beru Ginting, STH. Si mewakili e me kapken serayan PJJ sektor 1 ras serayan PJJ sektor 3. Berita sakit. Sakit isolasi mandiri senina turangta Tom Tarigan, PJJ sektor 1. Mari totoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Limas Ginting Permata sektor 1, mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Nande Limas Ginting, PJJ sektor 1, mari totoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit opname senina turangta Bapa Unjuk Ginting, PJJ sektor 3. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Nande Anaya Sembiring, PJJ sektor 4. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Sakit isolasi mandiri senina turangta anak permatata Karin Sinulingga, sektor 4. Mari sitotoken gelah anakta enda lampas malem i bas penakitna nari, Tuhan si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Bapa Boy Ginting, PJJ sektor 6. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Bapa Deren Ginting, PJJ sektor 7. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Sakit isolasi mandiri senina turangta Diaken Nande Anet Sembiring, PJJ sektor 7, mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari, Dibata si masu-masu. Berita koinonia, si pertama, Permata. Pengurus Permata Runggun GBKP Cisalak mengadakan pemutakhiran database anggota Permata GBKP Cisalak. Ipindoken man kerina Permata ras orang tua gelah banci ngisi Google Form berikut enda si enggo lit i bas WA-ta masing-masing. Kari enca dung kita bacaken momo, banci kari kam sosialisasi ku lebe. KKR, kegiatan sosialisasi kelas baca Alkitab man anak KKR-ta ilakoken i bas wari Minggu, 20 Februari, jam 16 WIB, pembicara unit kelas baca Alkitab Moderamen nari. Man kerina orang tua, KKR, kelas tanggung, pra-remaja, ras remaja wajib hadir mengikuti acara sosialisasi enda. Acara ilakoken secara Zoom meeting. Link Zoom-na lit i bas momota. Dipersilahkan kami man kam Permata untuk sosialisasi database. Ya. Bujur, selamat hari Minggu, man banta kerina mejuah-juah. Kami dari Permata, pengurus Permata Cisalak, ingin mengundang seluruh anggota Runggun GBKP Cisalak, khususnya untuk Permata, teman-teman Permata kami yang menonton dari rumah, untuk dapat mengisi database yang sudah tertera di YouTube, barcode-nya, silakan diisi. Tujuannya adalah untuk pendataan kembali database kita yang sepertinya kurang baik karena datanya belum update seperti itu. Mungkin bisa dijelaskan. Shalom semuanya yang hadir secara online. Selamat hari Minggu buat semuanya. Pertama-tama mungkin mau dijelasin sedikit kali ya. Database kita yang seperti mungkin udah pernah dilihat di buku sidang awan kita. Kalau misalnya formatnya itulah pendataan anggota-anggota Permata dari mulai yang aktif sampai yang mungkin sudah tidak kelihatan lagi. Karena Klasis Jakarta, Permata Pusat dan juga Klasis Jakarta Kalimantan akan adanya sistem baru, yaitu digitalisasi dari mulai untuk bahan PP, bahan PA, terus juga data untuk pelayanan Permata akan diambil secara online semuanya. Pokoknya sistem digitalisasi semua. Dan juga karena adanya penyesuaian kembali format-format dari Permata Klasis, jadi kita akan kembali nih mengkolekkan atau kembali untuk kembali mengkolek data-data kakak-kakak dan abang-abang Permata semuanya. Jadi kami mohon untuk kakak-kakak dan abang-abang biar bisa langsung cus isi, mungkin ada di sebelah sini kali ya. Scan langsung barcode-nya untuk langsung isi, untuk mendukung data, Google Form yang sudah kita sediakan untuk mendukung database kita. Dan juga kami minta tolong juga untuk kila mama mami semuanya yang anak-anaknya, yang punya anak-anak Permata untuk isi database kita, karena database ini bersifat wajib ya, dan nantinya akan di-share di Runggun dan juga akan di-share juga di buku sidang awan. Toh nanti kan anaknya ada, nama anaknya ada juga kan di buku sidang awan. Jadi itu aja mungkin secara garis besarnya dari sistem database kita. Kami harapkan kakak-kakak dan abang-abang bisa langsung cus isi database kita. Tuh, terima kasih. Mejuah-juah man kita kerina, jadi man orang tua, harapken kami kal gelahna banci ijembandu anak-anakta guna ngisi Google Form mengenai database Permata. Jadi buat adik-adik kami Permata, enggak lama kok, cukup 5 sampai 10 menit, data itu sudah terisi semua. Sebentar aja, jadi nggak pakai lama, data kalian sudah masuk ke database Permata Runggun Cisalak. Jadi pemutakhiran data ini untuk refreshment aja. Jadi semua yang datanya belum lengkap, belum ada, di sini nanti dilengkapi semua. Teman-teman atau adik-adik kami tinggal ngisi masing-masing sesuai dengan apa yang diminta di dalamnya. Mungkin itu aja, bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Kata penaruh. Minggu enda igelari Sexagesima, e me wari pe-60-ken, ntah pe minggu si terakhir ope kita bengket ku bas minggu-minggu Pasion ras Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang guna nggenapi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah ersaksi kerna kegeluhen Jesus si setia naksiken kuasa Dibata. Amin gia ia arus mentasi kiniseran. Turang ras senina, mari dage sipesikap ukurta ngadep man Dibata si setia. Iundang kami, kam bangkit kerina, ras kita tedis. Guna naruhken bengket serayanta ku bas mimbar, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 217 ayat 1 ras peduaken, ibabain song leaderta ras pemusikta. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebingken min gelarNa si badia, badia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Man tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Man tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa ngkelini doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Mazmur 42 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 168, bagin si pemena ras si peteluken. Teguh aku, o Tuhanku, Dibataku. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam setia engkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 309, bagin si pemena ras si peduaken, ibabai song leader ras pemusikta. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedanNdu banci idalanken. Emkap tenggang kami bas kegeluhen, KataNdu si man gelemen. Gelah tangkas kata ras perbahanen, banci kami tetap bas kebujuren. SurgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si masih rangenken. E maka ola kal kami tadingken, i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ate Dibata e sedekah enda? Bengket kita paksa teneng. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Paksa teneng benaken. Mari siakuken dosanta, dingen sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 211, bagin si pemena ras si peduaken. Alu mehamat asa bancina perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata adi anakna meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang iban dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, alu ras rende i bas Kitab Ende-enden nomor 463, bagin si pemena, si peduaken ras si pelimaken. Kita enggo menang. Perpulungen banci kundul. Pengogen Kata Dibata si pemena, mari sinen pustakanta, ibuat i bas Kejadin 45 ayat 3 seh 16, iogeken kami man banta. Kejadin 45 ayat 3 seh 16. Nina Jusup kempak senina-seninana, "Aku kap si Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban biarna senina-seninana e megi si e, lanai ngasup njabapsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia. E maka nina Jusup, "Aku kap seninandu si Jusup, si dayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu, ola salahkenndu bandu erkiteken dayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga nge kelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna, la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbanca maka aku leben seh asang kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e, situhuna labo kam si erbanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. IbahanNa aku jadi penungkunen raja. IberekenNa man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir. Genduari pedaslah mulih ku bapangku. Kataken man bana maka bagenda nina anakna Jusup, 'Enggo ijadiken Dibata aku jadi si merentah belang-belang negeri Mesir. Minterlah kam reh. Banci kam ringan i daerah Gosen, gelah ndeher ras aku. Kam, anak-anakndu, kempu-kempundu, biri-birindu, kambingndu, lembundu, ras kerina sikerajangenndu si deban. Adi i Gosen kam ringan, banci kam kupekena-kena. Lit 5 tahun nari denga dekahna kelihen enda. La ateku kam mate kelihen ras keluargandu, bage pe ras asuh-asuhenndu.'" Iterusken Jusup cakapna, "Genduari kam, bage pe agingku Benyamin, enggo ngidahsa maka aku tuhu-tuhu kap si Jusup. Turiken man bangku kuga belinna kuasangku i taneh Mesir. Turiken man bana kerina si enggo idahndu. Kenca bage, pedas ia baba ku jenda." Idakep Jusup agina Benyamin janahna tangis. Benyamin pe tangis sanga ndakep Jusup. Kenca bage, sanga tangis denga idakepi Jusup kerina seninana. Imaina. Kenca bage, maka mulai seninana ngerana ras Jusup. Kenca seh berita ku istana raja, maka enggo reh senina Jusup, meriah ukur raja ras kerina pegawaina. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope sidekehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, si itandai kami Kam i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat dingen Pematang nggeluh kami. I bas minggu si badia enda, tetap iangkatken kami ende-enden puji sembah kami man bandu. Reh kami alu meteruk ukur ku adep-adepenndu. Tuhan pengarapen kami, Tuhan ngerana i tengah-tengah kami. Enggo sikap kami megiken katandu pe, Tuhan. Urasi dingen pebadiakenndu kami, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Sexagesima, ntah pe Minggu pe-60-ken sope kiniseran Tuhan Yesus, ras pe ngalo-ngalo wari Paskah. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Lukas, bindu 6, ayat 27 seh 37. Lukas 6 ayat 27 seh 37. Bagenda katana kuogeken man banta. Engkelengi imbang. Tapi man bandu si megiken aku kukataken, kelengilah imbang-imbangndu, mehulilah perbahanenndu man kalak si ernembeh ate nandangi kam. Pasu-pasu kalak si numpahi kam, janah totokenlah kalak si erbahan la mehuli man bandu. Adi iparap kalak pipindu sembelah, bereken pe parapna pipindu si sembelah nari. Adi ibuat kalak bajundu, bereken pe ras bajundu si deban. Adi lit kalak mindo man bandu, berekenlah. Janah adi enggo i bas ia, olanai pindo mulihken. Bahanlah man kalak si deban bagi atendu ngena ibahanna man bandu. Adi kalak si engkelengi kam ngenca ikelengindu, kai nge dalanna maka kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe keleng nge atena kalak si engkelengi ia. Adi man kalak si mehuli perbahanenna bandu ngenca ibahanndu mehuli, kai nge dalanna maka kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe bage nge perbahanenna. Adi man kalak si ngasup si ersemulih ngenca ipinjamkenndu, kai nge dalanna kam dat pasu-pasu? Kalak perdosa pe ipinjamkenna nge man kalak perdosa, janah ialokenna pe mulihken asa si iberekenna e. Tapi kam, kelengilah imbang-imbangndu, janah mehulilah perbahanenndu man bana. Pinjamken janah ola arapken mulih. Alu bage maka ialokenndu pagi upahndu si mbelin, janah kam jadi anak-anak Dibata si meganjangna. Sebab Dibata mehuli nge man kalak si la ngataken bujur, bage pe man kalak si jahat. Mekuah atendu bagi ate Bapandu mekuah. Ola isalahkenndu kalak si deban, maka kam pe pagi la isalahken Dibata. Ola ukum kalak si deban, maka kam pe pagi la iukum Dibata. Alemilah kalak si deban, maka kam pagi ialemi Dibata. Sehna i jenda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, salam sehat man banta. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda nuriken kerna sada bagin inti kekristenen, e me kerna keleng ate. Tabiat dame e me salah sada pengajaren Yesus. I tengah marakna sora si menghasut ras membenci, ras menjahati kalak si deban, ntah pe kelompok tertentu, justru i je me Yesus ngajarken uga engkelengi imbang-imbangndu. I tengah-tengah pandangen kalak si sempit, si erpengakap, kita patut engkelengi kalak si erbahan mehuli saja, ntah pe kelompokta saja. Justru Yesus ngerana, adi man kalak si mehuli perbahanenna, man bandu ngenca ibahanndu. Mehuli ka nge dalanna kam dat pasu-pasu. Tentu i bas minggu enda ngajarken man banta uga kin situhuna pedoman ntah pe petunjuk-petunjuk si nibereken Tuhan Yesus lako ilakoken selaku warga Kerajaan Dibata. Tentu arah si e pe iajukna man banta, maka kita selaku ajar-ajarNa, selaku kalak Kristen si ipilihNa, si iperlengkapiNa, ola berburuk sangka ras menghakimi kalak si deban. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Adi siperdiateken ku bas kai si nikataken sekalak bapa gereja si tergelar Johannes Calvin, maka nina bagenda, "Di dalam diri manusia ada perasaan ilahi, sense of divinity." Manusia hidup i bas rancangan Dibata. Perasaan-perasaan ilahi si lit i bas dirinta merupakan sada gambaren uga kin erti penebusen Kristus man banta. Memang i tengah-tengah situasi genduari enda, i tengah-tengah ujaran kebencian si marak i media sosial, bahkan la sada dua terusik kita selaku kalak Kristen erkiteken bersangkut paut ku bas kinitekenta. Kai si menjadi pedoman si iyakini kita, terjadi ketersinggungan, baik arah ujaran-ujaran dan perkataan-perkataan si memang mendiskreditken kegeluhenta. Tapi sekalenda kita justru diajarkan arti mengasihi sesungguhna. Senina ras turang, mengutip sada pandangan tokoh Pendeta Doktor Albertus Pati, mantan Ketua PGI Kita membutuhkan cinta. I bas sada buku Ahmad Nurcholish dan Alamsyah M. Jaafar dalam bukunya Agama Cinta menegaskan, tanpa cinta agama itu mati. Tanpa cinta agama itu mati. Banci sibayangken seandaina kai si menjadi pedoman geluh kita selaku kalak Kristen tergerus, lanai lit keleng ate, lanai lit kepedulian, yang ada kebencian. Tentu gereja e sudah kehilangan jati dirina. Senina ras turang, adi sinen ku bas ayat 27 seh 35. Tentu perentah Yesus enda lako engkelengi imbang-imbangta adalah persoalan yang sulit idalanken. La teraloken manusia, biak manusia. Apalagi kapndu ikatakenna, adi parap kalak pipindu si sembelah, bereken sada nari. Justru itulah si erbahan maka kalak si deban salut man pengajaren Yesus Kristus. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Mungkin kam perpulungen Tuhan pernah dijahati. Mungkin pada umumna kam i bas perpulungen Cisalak enda erbinaga dahinndu i pasar. Mungkin kam sering dijahati. Bahkan kalak si deban berusaha uga gelahna kam menderita atau tutup usahandu. Secara manusia mungkin anak etendu bas ukurndu. Tapi justru ingatken kita bas minggu enda, ola balas perbahanenna si la mehuli. Sebab Tuhan pasti memberikan jalan keluar i tengah-tengah perbeben si nihadapi kita. Engkelengi imbang-imbang tentu bersangkut paut bagi kai si ikataken Injil Lukas, maka perentah e itempatken berhadapen ras rasa nasionalisme kebangsaan bangsa Yahudi. Janah menurut Yesus, sikap nasionalisme itu harus dipandang secara luas, mengingat sesama manusia. Yesus reh ku doni enda labo ngenca guna kalak Yahudi, tetapi guna doni enda, guna manusia. Senina ras turang, tentu kai si ikataken Yesus memasukkan pandangan musuh kepada kai si ikatakenna mengasihi sesama manusia, justru mabai kita i bas minggu enda bagi kai si iidah ntah pe icidahken Lukas, menganggap maka kai si ikataken Yesus sangat revolusioner ras sangat radikal. Sebab Yesus, kai si ajarken Yesus man ajar-ajarNa sangat bertentangan dengan sifat watak kemanusiaan pada umumna. Pada umumna, adi kalak benterna kita alu batu, tentu si benter ka balas ka alu batu. Itu watak manusia. Dan itu sangat manusiawi. Kalau kita diperlakukan jahat, kita harus jahati dia. Tapi pengajaran Yesus man ajar-ajarNa bage pe man banta kerina perpulungen Tuhan sekalenda. Jangan balas kejahatenna alu kejahaten. Ise kin musuh-musuh si isingetken Yesus i bas kitab Lukas enda? Sudah barang tentu si nimaksudken musuh-musuh e me pertama-tama kalak si menindas ajar-ajar, pengikut-pengikut Yesus, ayat 20 seh 26. Banci sibandingken i bas Mazmur 139 ayat 22. Kita boleh dan harus membenci perbuatan musuh itu, tetapi musuh itu sendiri sebagai sesama manusia haruslah kita kasihi. Artina, perbuatannya yang jahat itu kita benci, tapi kemanusiaannya, orangnya harus kita kasihi. La tehna kai pe si banna e. Senina ras turang. Lit telu kata engkelengi i je iangkatken bas kitab Lukas enda. I bas bahasa Yunani, si tandai adalah yang pertama eros, cinta muda-mudi, si peduaken filia, kasih persahabatan, ya, kasih kepada keluarga, sahabat-sahabat. Tapi i jenda i bas ayat 27 seh ras ayat 35, 27 ras 35, ipake sada kata kerja si berhubungen ras agape. E me sikap rela, sudi, yang aktif. Artina i jenda, keleng ate si nimaksudken Yesus jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Tentu berkaitan tentang kasih yang sudi dan rela, walau diperlakukan jahat sekalipun oleh doni enda. Senina ras turang, saat kita diperhadapkan alu keleng ate agape, kita akan terbayang bagaimana pengorbanan Yesus sampai titik Dia menghembuskan napas di kayu salib. La sitik sada kata pe menghujat ndarat arah babahna nari. Malah nina, "Bapa, la tehna kai si banna e." Kerna musuh-musuh, sikataken i bas ayat 27 seh 28, ku bas telu dampar. Si pertama, berkenaan dengan hati dan sikap mereka terhadap pengikut-pengikut Kristus. Kebencian mereka. Mungkin kita pe sering diperlakukan bage. Apalagi tempat usaha ya, kita berbarengan, berbaris di antara orang-orang yang tidak seiman dengan kita. Tehna kita kalak Kristen. Ada orang yang mau belanja biasa ke tempat kita, apalagi binaga sayur mayur umpamana ikan. Nah, langsung dipengaruhi dari sudut jah. "Teteh, jangan belanja di tempat orang Nasrani itu." Terkadang narus-narus la sibegi, tapi sibegi. Ini kok orang kok begitu ya, tidak sportif teta. Terkadang embel-embel kekristenanta dibully. Itu yang terjadi di tengah-tengah kita. Hati dan sikap mereka membenci kita. Tetapi kita diajarkan untuk tetap berdiam dan tetap mendoakan mereka. Yang kedua, ayat 27 seh 28, kerna musuh-musuh. Perkataan mereka terhadap orang Kristen mengutuki kita. Mon-mon kam adi si buka media sosial lah, ya YouTube. Ie, lanai teta, apa, lanai tunduh-tunduh, memang bage dage. Isana ke teta, kenapa begitu? Dikutukinya luar biasa. Tetapi bas minggu enda diajarken man banta. Meski kita dikutuki, tapi justru berkat yang akan Tuhan berikan. Ras si peteluken bersangkut paut ku bas perbahanen-perbahanen yang mencaci, menuduh kegeluhen kalak Kristen. Nah, e maka i jenda selaku suruh-suruhen Tuhan, Diingatkanlah kita uga ngkelengi musuh-musuhta. Alu telu ucapan. Si pertama, hati ntah pe sikap musuh e harus ibalas alu perbahanen si mehuli. Kata-kata kutuk harus ibalas alu ucapan berkat, Salom, e me damai sejahtera kiranya atasmu. Dan yang ketiga, jika permusuhan itu meletus menjadi perbuatan kekerasan dan penindasan, maka masih tetap ada kemungkinan untuk mendoakan musuh itu bagi ilakukan Yesus sendiri. Ini yang harus kita pedomani i bas minggu enda. Balas dengan perbuatan yang baik. Kutuk si ndarat arah babahna nari, balas dengan ucapan berkat, Salom, ntah pe damai sejahtera kiranya atasmu. Tapi senina ras turang, maun-maun kita kalak Karo enda dakam, enggo pe kalak Kristen dakam, lo kap terban bage pandita ninta kang, oke dage. Ya. Pernah sekali dakam, lit konteks, ya, perlombaan memanah tingkat dunia. E maka diikuti beberapa negara, baik dari Eropa, Asia. E maka terjaring, ya, masuk semifinal untuk final, telu negara nari ngenca si tading. Si pertama Amerika, si peduaken Inggris, ras si peteluken Indonesia. E maka ibere me masa tenang memikirkan apa yang dia panah, apa yang dia panah. Ya, apa yang dia panah dengan jarak 100 meter dari titik di mana busur dilepaskan. E maka reh kap ndu kalak Amerika ndai, oh, lo bage. Buah semangka kari kutamaken jujung kalak kari bas babo takalna, ya, di atas kepala buah semangka. Pasti saya lebih hebat, nina. E maka sewaktuna mulai me pertandingen e, perlomban e, memanah e. Idilo me Amerika, nina, enggo ertepuk kerina sport apa, kalak Amerika. Luar biasa hidup, nina. E maka mulai me panahna, satu, dua, tiga, nina. Panahna semangka si jarakna 100 meter nari arah ia, pas tepat bas semangka ndai, beka dua semangka ndai, ertepuk kalak si deban. Kai kapndu nina pemanah ndai? "I'm hero," nina. "Aku pahlawan," nina. Hebat ia. E maka la ketadingen kalak Inggris. Kai nge enda kuban atena? Ingetna buah apel. E pe suruhna ka kalak njujungsa babo takalna dengan jarak yang 100 meter. Mulai katakan satu, dua, tiga nina, tarikna busur ndai, tepat kapndu bas buah apel ndai. Kerina kalak ersurak, "Luar biasa dari Inggris, luar biasa." Kai nina pemanah ndai, "I'm good," nina. "Saya yang terbaik." Indonesia ndai enggo berpikir, kai nge enda kuban atena. Gelahna kelihatan dia hebat. Dungna daramina buah lengkeng. Asa gule kapndu. Jarak 100 meter. Sedangkan jenda nari ku kami pe enggo mengkitik, ah, kap me bagenda 100 meter kapndu. E pe jujung ka babo takal kalak ndai. Makana kalak si njujungsa ndai pe enggo menggirgiren. Ia kune kari la kena kari buah lengkeng enda enggo kap depur takalku e tena kuakap. Enggo bet-beten ia. E maka dengan semangatna, dengan keyakinan tinggi kalak Indonesia ndai, tarikna kak nu busur ndai. Satu, dua, tiga nina, pek nina, la kena buah lengkeng ndai, takal kalak ndai erdepur. Janah kai kak ndu nina Indonesia ndai, "I'm sorry," nina. "I'm sorry," nina. "Maaf," nina. Adi kita kak ndu kalak Karo uga kak ndu e. Aku gelarna enggo akap si la pas e, ninta me bage dage. E kap maka kita kalak Karo enda pada umumna da kam. Kam perpulungen Tuhan, serayan-serayan Tuhan. Enggo kena rudal kita kerina. Tehndu rudal. Rusak dalam. Darat kekar. Sehat, tapi bas gorongsoken. Engkai? Erkiteken siasuhi bas pusuhta biak permenek, biak perpusuh, biak pergelut, biak perate-ate. E siasuhi i bas pusuhta. Megati kal kita selaku perpulungen Tuhan, perban buesa kali-kali ras tambah-tambah, piah jadi kurang, sebab la lit bagi-baginta. Jarang kal kita rukur erkepe. O bage kepe sekalendari. Maka bage kal melewasna ndai ia man bangku. Tah kai ka nge jadi ukurenna ndai. Maka la kuperkuankenna. Ntah kai ka nge ndai ukurenna, ma bage ngarusna lang. Ia ka kin ngenca bage ateta ka. Jumpa ja pe aku pang, e ka nge kita kalak Karo enda. Ia ka kin ngenca lit buatenna lit. Mindset kita sudah tercekoki alu biak-biak si harusna man tadingenken adi enggo kita jadi kalak Kristen. Senina ras turang, ola min kita nggeluh jadi kalak Kristen bagi pet-pet. Tehndu pet-pet. Adi kuta-kuta da kam kerangen ninganna. Biasa pet-pet enda erdemu gelap kenca enggo ersora ia. Pet, pet, nina. Ula nggeluh bagi pet-pet, ku gelap usur atena. Tapi nggeluhlah bagi manuk, ndapeti wari terang atena rusur. E me adi ateta jadi kalak Kristen. Ola nai siasuhi bagi kai si ikataken temanta sendah, mbalas si jahat alu kejahaten, tapi balas si jahat alu si mehuli. Sidah ndai uga si tuhuna perbahanen senina-senina Yusuf i bas ogen ndai, Kejadin 45 ayat 3 seh 16 ndai. Si pertama menam ibunuh senina-seninana ia, itamakenna ku bas sumur. Idayaken senina-seninana ia man kalak Mesir jadi budak. Tentu justru la sitik pe ibalasna aminna perlakuan senina-seninana tuhu-tuhu kejam secara manusiawi. Sigejapkenna maka Dibata kap si ngarak-ngarak, ngajari dingen nelamatken kita i bas mara nari. Janah kai nina, "Iban Dibata aku leben ku Mesir enda, banna dalan-dalanna gelahna banci selamat kita kerina," nina. Luar biasa. Uga perbahanen Dibata igejapken Yusup, aminna pe sakit kal akapna pada awalna. Senina ras turang, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Tentu melala contoh tokoh-tokoh si pernah diperlakukan dengan jahat i bas masana, tapi la ibalasna sitik pe alu perbahanen si jahat. Kuakap si tandai Nelson Mandela, mantan presiden Afrika Selatan. Uga kejamna apartheid i bas masa e. Bahkan yang terjadi adalah enggo sesama ia yang sibunuhen. Bahkan ia dipenjaraken. Tapi la ibalasna sitik pe perbahanen kalak ndai alu jahat. La isumpahina pe, janah justru itotokenna. Maun-maun kita kalak Kristen enda tau bali kal bagi Mahatma Gandhi. Sanga masa Mahatma Gandhi, idahna kalak Kristen, kalak Inggris, kulit putih, gereja India. Morah kal atena, engkai sebab pengajaren Mahatma Gandhi seh kal luar biasana. Bangga kal ia pengajaren Tuhan Yesus. Bagi oratenta enda, uga ngkelengi imbang-imbang. Tapi si idahna, la idapetina kalak Kristen si mengaku Yesus i India paksa si ndai, banci ngaloken keberadaanna. Ku gereja kapndu ia alu pakean sari. Justru kalak si erkebaya ras jas membuli ia. Si idahna gambaren Yesus, pengajaren Yesus e ndauh i bas kalak Kristen nari. Lalah bagi si tuhuna kalak si deban i sekitar gerejanta enda, i sekitar rumahta inganta tading. Tedeh kal atena ngaloken keselamaten e, Yesus e. Tapi idahna la lit sitik pe contoh bas kita, piahna surut ukurna. Enda me tentu jadi perenungen man banta. Janah si terakhir i jenda ikataken bagi singetken i bas ayat 36 seh 37. Lit dua hal ikatakenna. Si pertama, si jadi kesimpulen, ula kam menghakimi terhadap sesama manusia. Ula berlaku hakim menghakimi kalak si deban. Ertina, uga gia sekali perbahanen kalak si deban si jahat man banta, ola hakimi ia. Ola kita berubah menjadi hakim menghakimi kesalahan orang lain. Si peduaken, ola kita menghukum, artinya janganlah kita bertindak memberikan hukuman, putusan bersalah, kemudian menetapkan hukuman si erbanca kalak si deban la ngidah pengampunan. Artinya, janganlah kamu menghakimi, maka kamu pun tidak akan dihakimi. Tentu enda sekaligus merangkum khotbah minggu enda. Membalas si jahat alu si mehuli, ertina uga kita tetap mpediat Tuhan bertindak dalam kehidupan kita. Ola ngadi memperjuangkan keadilen. Tetaplah bagi kai ikataken Calvin ndai, bahwa di dalam diri kita ada perasaan ilahi, perasaan Allah. Saat kita membalas orang yang jahat dengan jahat, maka dengan sendirinya kita sedang mempertontonkan bahwa Tuhan yang kita kasihi dan yakini adalah orang yang sama membalas kejahatan dengan kejahatan. Sexagesima pe-60-ken tentu ningetken man banta uga kita memasuki masa-masa perenungen kiniseran Tuhan Yesus. Adi tulak doni enda kam erkiteken Yesus, kataken bujurlah. Sebab doni enda la nandai Yesus Kristus bagi pe kita. Gereja yang ideal adalah gereja yang hidup di tengah-tengah doni enda dan mulai belajar bergerak bersama-sama guna membangun, menata doni enda. Adi tahun enda tahun kreatif merawat lingkungan, sitik ikaitken kami ku je. Bukankah enda ngajuk kita, gelah kita memberi hati kita, memberi karya kita guna doni enda? Kreatif merawat lingkungan labo saja ertina, ya, kita menanam pohon, membuang sampah pada tempatnya. Tetapi kreatif merawat lingkungan, minimal bagaimana kita mengelola pola pikir kita, uga njagai lingkungan enda. Sebagai contoh, mengutip sada pandangan, ya, koran Antara, ya, online per tanggal 1 bulan 3 2020. Nina bagenda, sungguh menggelitik man banta situhuna. Nina sejak diberlakukan WFA nina, 6,2 ton per hari sampah di Jakarta menurun. Adi sinen i jenda, kai si iungkapken koran enda menggelitik man banta. Karena kita juga hidup di tengah-tengah kota Jakarta. Jangan-jangan kita juga adalah sumber, ya, yang menyumbangkan sampah itu. Artinya i jenda kreatif merawat lingkungan, labo menjadikan botol Aqua menjadi sampah baru. Misalnya menjadikan pohon Natal, setelah itu dibuang kembali menjadi sampah. Tetapi bagaimana kita mengelola diri kita, budaya kita, supaya hidup hemat dan mematangkan plastik sebisa atau seminim mungkin. Mindset-ta. Fungsi genduari, kegunaan. Adi sada baju ras dua baju seri nge, hanya soal persoalan fungsina, apa pe pakaian. Bage ka pe tentu bagaimana menghemat energi. Uga kalak Kristen mulai membiasakan, mendisiplinkan diri memakai tepat guna. Nah, senina ras turang, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah kita i bas minggu enda. Salam sehat, salam sejahtera man banta kerina. Ertoto kita. Bujur i bas kataNdu Tuhan, si enggo mpersingeti kami, harusna kami makeken keleng ate si niajarken Tuhan man kami. Engkelengi imbang-imbang kami. Tek kami, Tuhan, secara doni enda la kami ngasup. Tetapi iajariNdu kami, selaku ajar-ajarNdu mulai erlajar guna memberi diri ku bas pengajaren si niajarkenNdu bas kami. I tengah-tengah lingkungan kami, i tengah-tengah ingan pendahin kami, pasu-pasuNdu kerina, gelah ngawani perpulungenNdu pe malem atena tetap nerapken kata Tuhan i tengah-tengah geluhna. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, mari asa bancina tedis kita. Mari siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i si nguda-nguda nari, si soklia man tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku payu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si geluh ras si enggo mate. Aku tek, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Genduari mari sisehken persembahen pengataken bujurta, kata Dibata, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan. I bas kitab Ende-endenta nomor 343, ipandu organis ras song leaderta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ngapul enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ertoto kita i bas doa syafaat. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Bapa kami si melias, si kundul i bas kursi kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa. I ja i bas kebaktin minggu enda enggo erdalin alu mehuli. Pengarapen kami, Tuhan, tetap ras mulih nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas terlaksanana kebaktin minggu enda. Kam si masu-masu kerina serayan-serayan Tuhan, pertua, diaken ras emeritus, rikut ras keluarga kerinana, bage ka pe ras ngawani perpulungen Tuhan. Kam si masu-masu kerina. Aminna pe i bas minggu enda kami harus kembali berkebaktian alu live streaming. Tapi tetap ukur kami, sebab tek kami, Tuhan tetap erdahin i tengah-tengah gerejandu. Kam si masu-masu pe Tuhan, pandita kami ras keluarga kerinana. Kam si mereken gegeh, Kam mereken semangat si mbaru man bana. Gelah katawari paksa pe meriah ukurna, ngelai Tuhan, alu ngelai perpulungen Tuhan. Ertoto kami pe kerna persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan, i bas minggu enda. Kam si ersemulih, nandangi tan-tan ngawani perpulungenndu. Malem atena erlipat-lipat ganda, ialokenna arah pendahinna sekalak-sekalak. Mejuah-juah isi jabu perpulungenndu, sebab tetap idahna keleng ate Tuhan nemani ia. Tole ertoto kami nandangi kekelengen kami, si enggo nehken persembahen bulanen, bage ka pe si nehken persembahen pengataken bujur, si la tersinget gelarna. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Ertambah-tambah tetap kejuah-juahen, janah kerina pendahin si dahikenna pe maba ulih si mehuli man kerina anak-anakndu. Ertoto kami pe Tuhan nandangi kerina anak-anakndu si lit i bas sakit. Kekelengen kami, senina turang kami, Tom Tarigan, PJJ Sektor 1, si bas paksa enda isolasi mandiri. Tuhan mereken ketetapen ukur. Tuhan masu-masu gegeh, gelah arah tambar si ipanna pe banci berangsur-angsur pulih kesehatenna. Dingen banci ka negatif hasilna, dingen banci ilakukenna aktivitasna bagi si enggo-enggona. Kekelengen kami, senina turang kami Limas Ginting, Permata Sektor 1, si iisolasi mandiri. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Tek kami, Tuhan, Kam si tetap mereken semangat man bana pe. Janah Kam si masu-masu tambar si ipakekenna, dingen berangsur-angsur pulih kesehatenna. Tuhan, ertoto kami pe nandangi kekelengen kami si paksa sakit opname, senina turang kami Bapa Unjuk Ginting PJJ Sektor 3. Kam Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Dudurken tanNdu, gelah madan pe sakit pinakitna. Ertoto kami pe Tuhan nandangi kekelengen kami, Nande Anaya Sembiring PJJ Sektor 4 si isolasi mandiri. Mekuah atendu dingen Kam tetap mereken semangat ras gegeh si mbaru. Janah tek kami Tuhan berangsur-angsur pulih kesehatenna. Janah tek kami pe seh paksana pagi pe banci hasilna pe negatif, dingen banci ka idahiken aktivitasna bagi si enggo-enggona. Inget kami kerna kekelengen kami, Karin Sinulingga, Permata Sektor 4. I ja Bapa, i bas paksa enda pe ia ndalani isolasi mandiri. Tuhan si mereken gegeh semangat man bana. Janah ertoto kami gelah berangsur-angsur pulih kesehaten kekelengen kami enda. Pasu-pasu tambar si ipakekenna gelah madan ia pe. Janah hasilna pagi pe banci negatif dingen banci ka ilakukenna aktivitasna bagi si enggo-enggona. Bage ka pe senina turang kami Bapa Boy Ginting PJJ Sektor 6, si ndalani isolasi mandiri. Tuhan, dudurken tanNdu, pasu-pasu kekelengen kami enda, berekenNdu semangat ras gegeh si mbaru, gelah berangsur-angsur Tuhan kesehatenna ipulihken Tuhan, janah banci hasilna pagi negatif, dingen banci ka pe ilakukenna aktivitasna bagi si enggo-enggona. Bage pe kekelengen kami senina turang kami Bapa Deren Ginting, PJJ Sektor 7. Si paksa genduari ndalani isolasi mandiri. Bereken Kam tetap gegeh ras semangat si mbaru. Pengarapen kami gelah berangsur-angsur pulih kesehatenna. Dingen bage ka pe pasu-pasu tambar si ipakekenna. Janah seh pagi paksana hasil banci negatif dingen banci ka ilakokenna aktivitasna bagi si enggo-enggona. Bage ka pe kekelengen kami, senina turang kami diaken Nande Anet Sembiring PJJ Sektor 7. Si ndalani isolasi mandiri. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, berekenndu tetap semangat ras gegeh si mbaru. Gelah berangsur-angsur pulih kesehatenna. Dingen pasu-pasu Kam tambar si ipakekenna. Gelah i bas paksana pagi banci negatif hasilna dingen banci ka ilakokenna aktivitasna bagi si enggo-enggona. Bage ka pe Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, i bas tanggal 14 seh 20 Februari 2022 enda. Kekelengen kami Sermila Beru Tarigan Permata, kekelengen kami Thomas A.E. Sebayang, Priantin Beru Perangin-angin, Hosana Febrianti Beru Surbakti, Megaria Beru Ginting, Dipan Rehaganta Ginting, Eca F. Beru Perangin-angin, Jusup Sinuraya, Wilhelmina Beru Perangin-angin, Billy Andreas P. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, alu bertambahna usiana, tek kami Tuhan Yesus, ertambahna kedewasan kinitekenna. Tuhan si masu-masu pendahin, Tuhan masu-masu si persekolahenna pe, si sekolah denga. Tek kami Tuhan Yesus, maka ertambah-tambah kejayanna, janah tambah-tambah ate kalak ngena nandangi ia. Kam si masu-masu kekelengen kami enda. Tek kami Bapa, maka Tuhan tetap mereken si terbaik man bana i bas tahun enda. Ertoto kami pe nandangi kekelengen kami si berulang tahun perjabun i bas tanggal 14 seh 20 Februari 2022 enda. Kekelengen kami diaken emeritus Nerangken Sektor 2. Kekelengen kami Dani Hermedi Barus, Sektor 4. Lamsah Tarigan, Sektor 1. Pertua Usmar Ginting, Sektor 2. Agus Guna D. Sembiring, Sektor 4. Tuhan masu-masu jabu kekelengen kami enda. Tek kami Tuhan, semakin sempabu jabu enda. Dingen ipakekenndu tetap jadi saluren pasu-pasu ras hikmat Tuhan. Gelah arah si e pe tambah-tambah kemalemen ate keluarga perpulungenndu serayanndu enda. Tuhan Yesus, dingen ertoto kami pe nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Bereken Kam tetap kejuah-juahen man bana. Terlebih-lebih nandangi kerina pendahin si dahikenna i tengah-tengah situasi si cukup sulit i bas paksa enda. Lit deba si erbinaga, permotor, pegawai, si erusaha. Kerinana Tuhan ipasu-pasu Kam. Malem atena. Tetap idahna uga tan Tuhan mereken kejuah-juahen man bana. Endesken kami kerina pertoton, syafaat ras persembahen enda, sebab endesken kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Seh paksana kita ngelakoken pengendesen tugas man pergantian penyisipen i bas pengurus perpulungen jabu-jabu sektor 6 iogeken kami SK enda. Surat Keputusan nomor 016 garis miring SK garis miring Runggun Cisalak garis miring 2 Romawi garis miring 2022. Menimbang, satu, adanya pergantian kepengurusan perpulungen jabu-jabu di Gereja GBKP Cisalak. Dua, keputusan sidang Majelis Runggun GBKP Cisalak tanggal 9 Januari 2022. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP pasal 8 ayat 3 dan 5 tahun 2015-2025. Dua, Tata Gereja GBKP pasal 142 ayat 17 tahun 2015 sampai 2025. Tiga, Tata Gereja GBKP pasal 143 ayat 1H tahun 2015-2025. Empat, Tata Gereja GBKP pasal 143 ayat 4 tahun 2015 sampai 2025, memutuskan, menetapkan, satu, pengurus perpulungen jabu-jabu GBKP Runggun Cisalak periode 2019-2024 di wilayah susunan terlampir. Dua, dalam melaksanakan tugasnya, pengurus perpulungen jabu-jabu GBKP Runggun Cisalak mempedomani tata gereja GBKP, garis-garis besar pelayanan GBKP, dan program kerja GBKP Runggun Cisalak. Demikian surat keputusan ini dibuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan, dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan. Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Cisalak, Pertua Idaman Jaya Sembiring Ketua, Pertua Rani Noper Ginting Sekretaris. Iogeken kami kari gelarndu, sentabi reh kam kari ku lebe enda. Susunan pengurus PJJ Sektor 6 Runggun GBKP Cisalak, Ketua Febrianta Sebayang, Wakil Ketua Helpina Beru Ketaren. Sibar bagenda me SK enda, bujur. Senina ras turang i bas gelar Yesus Kristus si bengketi me liturgi pelantiken pengurus PJJ GBKP. O senina ras turang kerina. I jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus PJJ GBKP Runggun Cisalak, periode 2019 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi pengurus, isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam dahiken pendahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Pengurus PJJ, tapi PJJ e me wadah pembinaan ras pelayanan nandangi perpulungen GBKP. Dahin pengurus PJJ erpalas ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Sinaksiken Tuhan Yesus Kristus e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Pengurus PJJ ndahiken dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanan. Guna ngaturken dahin e i tengah-tengah perpulungenna. Begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin e, pemena. Adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Peduaken. Tetaplah ukurndu ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu la sia-sia dahin si nidahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e atan pe ngaturken dahin-dahin perpulungen jabu-jabu. Mpermakani kerina anggota perpulungen jabu-jabu. Meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahi-kendahin pelayanen bagi si niaturken GBKP. Dage kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Genduari endesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bagi atendu, nindulah, "Tuhu bagi ateku." I bas gelar GBKP Runggun Cisalak, ilantik kami kam jadi pengurus jabu-jabu. Sentabi igelari kami gelarndu. Ketua, Febrianta Sebayang. Wakil Ketua, Helpina Beru Ketaren. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Alaken ku perpulungen. O senina ras turang, alokenlah pengurus PJJ Runggun Cisalak dingen pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Alaken ku jenda. Mari ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kesempaten kebaktin minggu enda, enggo ilantik gerejandu pengurus PJJ tengah-tengah runggun GBKP Cisalak enda. Iperlengkapi kam kekelengen kami enda. Berekenndu hikmat kepentarenndu, gelah ergiah-giah ia ndahiken pendahin si ipercayakenndu guna mpermakani perpulungenndu. Kam si njayam jabuna, ersuruh ukurna katawari paksa pe, lako meritaken Berita Si Meriah i tengah-tengah perpulungenndu. Kam si numpak-numpak dingen mereken kesehaten kejuah-juahen man bana. Sebab reh kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita sisehken me persembahen sekali erdandanken enggo silakoken pelantiken. Rende kita ipandu organis ras song leaderta. Bandu Tuhan, riahen. Mari, asa bancina tedis kita, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia dalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu, gia melala kiniseran, gelah doni enda muji gelarndu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh bagi Yesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah iberendu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami, ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalanilah kegeluhenndu. Tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man bandu. Janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli, jenari alu kela pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Jadi ibadahta enggo erdalan alu mehuli, genduari masuk kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Jadi, erbahan pendetanta baru denga reh ku Cisalak enda. Jadi, maka nina pepatah, tak kenal maka tak sayang, maka genduari mari kita sitandan ras pendetanta. Jemaat banci kundul lebe. Jadi mari kita sitandan ras pendetanta, janah banci kari tutupndu alu kata si terakhir, Pendeta. Jadi man bandu Nora ras anak kami, bage pe diaken ras naras, mari radu ku lebe kam kerina. Salom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Cisalak, ipetandaken kami gelar kami. Aku gelarku Pendeta Walder Masmur Ginting. Nah, aku bebere Pinem Kempu Ginting, janah kuta, ya, aku mbelin-mbelin Medan, saja di kuta kemulihen, Kuta Buluh Berteng, Kabupaten Dairi. Nah, jadi, i bas periode enda ndai, kami imutasiken ku GBKP Kerawang, Klasis Bekasi Denpasar. Nah, sope kami ku Kerawang, kami melayani i Desa Budaya Lingga, ya, Kabupaten Karo. Nah, jadi, enda me kuakap ia sitik, tah uga gia perganjang teruhna kari pertuturenta, ya, bagi nina serayan Tuhan si membuka ndai ikataken, "Tak kenal maka tak sayang." Maka i bas enda gelahna rusur kita banci jumpa, ya, ola kam sungkan-sungkan, bicara bebere kin bebere nindu, bicara permen, permen nindu, ya, bicara anakndu pe nakku nindu labo salah, bage kin kita kalak Karo. Nah, jadi enda me kuakap ia sitik, Nora, ia kari mpetandakenca. Bujur. Iya, Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu kataken kami man bandu kerina, kekelengen kami GBKP Runggun Cisalak enda. Aku pe kupetandaken diringku, gelarku Sonarita Beru Ketaren, bere-bere Sebayang aku, Kempu Biring. Janah kutanta e me kap kuta Bangun nari, Singalor Lau Tiga Binanga. Jadi anak i tengah-tengah jabu, sada denga, si samping kami enda, penggelarenna Eunike Desriani Beru Ginting Munte. Enda Beru Ginting ndai mejile kal. Man bandu kerina si Beru Ginting. Iya, jadi enda me ia kerina man bandu kam kerina ngawani perpulungen kami. I bas ganjang terukna, i bas kita ertutur, adi jumpa kita kari si sapan ras kita, bage pe Iarapken kami adi jumpa kita, mislah kami sapandu. Janah adina ning kami reh kam ku kuta kami, gundari kami melayani i bas GBKP Runggun Kerawang. Gelah tuhu-tuhu i bas perjumpanta bas pemena enda, banci reh deherna kita, ras banci reh ka kita rusur banci ka jumpa. Jadi enda me kata i bas kami nari, Tuhan si masu-masu kita kerina dingen mejur man banta kerina. Bujur. Ya, bujur. Adi aku situhuna labo enda denga ku gereja enda, gereja Cisalak, aku Permata merenda jenda ngaku, janah banci kuakap tandai sitandan nge kita bage. Tapi labo dalih, ntah lit denga si lenga tandaindu aku, aku pergelarenku Diaken Nande Palen, beru Sitepu, kami Runggun Kerawang, Kuta Kemulihan Mardingding nari. Em kuakap sitik enda naras, naras kam pertandakenca man bana. Ya, salam, ras mejuah-juah kita kerina. Ya, gelarku Efata Marlan, mergaku Sembiring Sinupayung, bere-bere Sembiring Gurkenayan, penggelaranku Bapa Palen, anak ipupus telu, teluna dilaki. Em kuakap pertandanta bas wari enda, bujur. Mungkin kata penutup banci tambahindu, Pendeta? Ya, jadi i bas masa-masa pandemi enda, pengarapen kami dingen toto kami sehat dingen mejuah-juah kita kerina, dingen tetaplah jaga protokol kesehatan, janah tetaplah ertoto man Tuhan, tek kita, tentu ikawali Tuhan nge kegeluhenta. Ola mbiar erkiteken paksa enda masa-masa krisis masalah covid enda. Mungkin berdampak ku bas ekonominta. Tapi tetaplah ukurta erkiniteken man Yesus, sebab lau sia-sia ulih kalak si erpengarapen man baNa. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat wari Minggu man banta kerina, salam sehat man banta kerina. Bujur.